Hanes Castell Ewlo. Wyt ti wedi gweld y castell? Ydw. Mae o'n edrych yn hen iawn. Ydy, mae o'n hen. Yn hen iawn. Sut wyt ti'n gwybod? Achos dwi'n cofio nhw'n adeiladu'r castell. Wir? Ydw. Roedd hi'n ddiwrnod oer, efo eira ar y llawr. Mi ddaeth dyn bonheddig yma. Roedd o'n gwisgo coron. Roedd gynno fo ddynion efo fo. Pwy oedd o? Dwi ddim yn cofio. Roedd pawb yn ei alw fo'n eich mawr hydy, neu Sir. Be naeth o? Mi gerddodd o yn y goedwig am dipyn. Wedyn, mi wnaeth o farcio llinellau ar y llawr. Dyna lle aeth y waliau. Wedyn beth? Mi wnaeth o fynd a dod. Mi wnaeth y dynion eraill adeiladu. Yn y diwedd, roedd yna gastell. Be ddigwyddodd i'r castell? Mae blynyddoedd maith wedi mynd heibio. Mi aeth y dyn amser hir yn ôl. Ddaeth neb arall wedyn. Mae'r goedwig wedi dwyn y castell yn ôl rwan. Am stori? Diolch am ddweud wrthai. Dwi'n mynd i gasglu dy gnaed i rwan, os ydy hwnna'n iawn. Dwi angen cadw nhw at y gaeaf. Wrth gwrs, dyna be dwi'n gwneud. Gwneud dail a chnau a gwylio'r goedwig.